Mae lliwiau wir yn gallu creu hyd a lledrith. Dyma tric arall i chi. Waw! Welsoch chi hynna? Wel, gallwch chi wneud hwn gatre hefyd gyda'r oedolyn. Bydd angen peniau ffelt lliwgar, papur cegin, un pen du arbennig am fod yr inc ddim yn gallu cael ei olchi bant, dŵr a fflat. Reit, mae angen bach o liw ar y blodyn yma. Barod am rhywbeth. W, a, w. Waw! Chi'n barod? 1, 2, 3. Waw! Mae'r dŵr wedi dod trwy'r papur cegin a di cario'r lliwiau gydag e. Mae fel se'r lliwiau'n cuddio ac yn dod allan i weud surprise!